nasib den kini ko. Tiok suduik urang mampakecekan den se taruih. Ko gara-gara bini den ko, ah. Indak karajo inyo se nan nyo kakok e doh. Karajo lakinyo sato pulo. Ko den pulangan paja ko ka amak e ko mah. Ndak takao den lai doh. Alah, Mak. Alah, lah, lah, lah. Ah, manga Uda baturo-turo bantuak urang gilo? Mangecek kau lai. Eh, baa den nak mangecek? Lah paniang den kini ko paniang. Manga lah Uda paniang? Kan ibo dek den kok den tolong Uda karajo tu. Iyo ndak, karajo kau se lah karajoan, jan karajo laki lo lai. Baa nak ka den tolong, nak karajo? Uda tu dibodeh-bodehan urang se taruih. Pakak bana Uda tu. Ado kau kecek pakak? Yo, Uda pakak. Ado ndak pakak lo den engak yo. Wah, iyo samo engak jo pakak nyo tu. Eh, hei! Sakik hati den dek ulah parangai kau. Ah, manga lo sakik hati? Amuah senewen dek utak den pakau. Pakau pasakau. Iko itu sadonyo jadi kacau. Kau campua tangan, urusan jadi bagalau. Paniang, paniang. Ondeh oi Uda, mangkonyo denai sato. Ndak ado guno sato kau doh. Namo den ko ha, kan bini Uda juo. Iyo lai tahu den mah. Elok malah den tolong karajo. Ndak paralu doh. Mancaliak Uda, hati den jadi ibo. Ibo lah kau surang. Sadiah, sadiah den mancaliak Uda tu. Ka mano mungko kini ka den suruakkan. Ah, suruakan sajo. Lah malu bana denai jo kawan-kawan. Apo malu tu? Bini lah sato di sagalo urusan. Tiok dikakok inyo lah campua tangan. Kiper maju, maju, maju. Kiper maju, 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 jalan. Dek ulah Uda ngangak bana, tapaso den campua tangan. Suok kida Uda kanai ota, abih pitih dek kawan-kawan. Eh, salah kau mapiak, indak dek kawan-kawan lo abih pitih den doh. Sajak kau masuak ko, ah, ilang proyek den sado alah lah jaleh dek kau tu. Proyek apo tu? Proyek Gunuang Pangilun tu, ah. Ah, Gunuang Pangilun? Pengendalian banjir, lai jaleh dek kau. Ah, gunuang jo banjir apo tu? Deh, nak masuak kau doh. Lai tahu kau, ciek proyek tu 3 juta labiah 2 ribu piah dek kau tu mah. Ah, bara pitih tu kalau dietong-etong? Ah, etong tu lah pakai kalkulator dek kau. Ah, den pikia-pikia lu. Deh, nak pandai den metong tu doh. Yo, kau bodoh dari dulu yo tu yo. Bodoh baa den ko? Kau nak bodoh, kau manga kau balaki jo den? Ha, bodoh Uda tu. Nak kau bodoh tu, jaleh den engak kau balaki jo den. Alah, samo-samo engak, Uda bodoh den engak. Alah tu. Ah, pokok nan jaleh kini ko jan masuak jo kau ka karajo den lai, deh, leh. Aden ka masuak juo yo, tapi Uda ngangak. Deh, ka dipangan apo ajo? Ah, kau Uda pangan den, kau Uda pangan den. Indak, kapalo den sakik. Ah, kapalo den sakik. Eh, hei, sato juo lai. Sakik hati den dek ulah perangai kau. Wah, alo ko sakik hati dek perangai den, eh? Amuah senewen dek utak den pakau. Tando sayang den, kau den tolong tu. Sadonyo jadi kacau. Kau campua tangan, urusan jadi bagalau. Weh, sato jo paja ko lai. Ondeh, oi, babang, mangkonyo dedek sato. Bababang lo, gai. Ko hak kan bini babang juo. Istri nak bini lo. Bebek tolong karajo. Bebek. Mancaliak babang. Yolah, bantuak bebek tu kau, urang gilo. Alah bantuak urang gilo nampak dek den, eh. Ka mano muka kini aku suruakkan. Suruak lah kau ka baliak pintu. Lah malu bana denai jo kawan-kawan. Mangalo malu. Bini lah sato di sagalo urusan. Sayang, sayang, sayang. Iyo dikako, inyo lah campua tangan. Kiper maju, maju, maju. Kiper maju, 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 jalan maju lah kau. Dek ulah Uda pakak bana, tapaso den campua tangan. Suok kida Uda kanai ota, habih pitih dek kawan-kawan. Alai jaleh dek kau tu. Akau tu samo jo pamain bola alai, alai. Pamain bola yang dari ma Uda ko? Pamain bola nan dari Japang tu, ah. Hah? Dari Japang? Maknyo baa tu? Nyo bae maju dek kiper ko, atau diagiah kartu merah dek wasit. Alai nio kau. Aden ndak nio kartu merah doh, aden nio kartu coklat-coklat tu ah. Malu ado kartu coklat kau kecek kue ko. Iyo, kue. Ndak jaleh dek den doh. Ndak jaleh dek den doh. Kok ndak jaleh, kok manga mangecek den? Tapi Uda yang mangecek dulu tadi. Oh iyo, salah. Uda yang marabiak-rabiak. Iyolah, mah, angok ko muka pindiang, ah. Eh, muka pindiang mah. Kalau kau maju tu, aden tu basisuruik ka balakang. Rancak lah, tagak salah di gawang tu, bia den maju taruih. Ah, aden ndak punyo gigi mundur dah.